الحمد لله ثم الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله أما بعد فيا عباد الله أوصيكم بتقوى الله وطاعته إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم وحاق بآل فرعون سوء العذاب النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب صدق الله العظيم Sayğılı ve muhterem Müslümanlar! Şu fani dünyağa kelgen her kes ebediyet ve ahiret yolcusudır. Belki yarın, belki yarından daa da yaqın, amma bir kün o qara topraqqa mutlaqa kirecektir. Qabir, dünya közünen körip olamağanımız, qaytıp kelgenler de olmağanları içün haber alamağanımız ğayıp ve bilinmegen bir alemdir. Ancaq bizler saqlı olğan şeyler aqqında bizge haber bergen sevimli Peyğamberimizni tasdiq etken müminler olaraq, onıñ sadıq haberleri sayesinde qabir ayatınıñ bar olğanına iman etemiz. Efendimiz, aleyhissalâtu vesselâm, Qabir, ahiret ayatınıñ ilk durağıdır. Kişi bu duraqtan raat keçse, soñraki duraqlarda işi qolay olur. Bu durağı raat bir şekilde keçalmasa, soñraki duraqlardan işi zor olur. Bunıñ içün Efendimiz aleyhissalâtu vesselâmnıñ Aman er namaznıñ artından qabir azabından Allahqa sığınğanı bilinmektedir. Qıymetli müminler! Sevimli Peyğamberimizniñ vergen haberlerinden bar oluvına inanğanımız hususlardan biri de qabir sualiniñ haq oluşıdır. Resulullah, aleyhissalâtu vesselâm, bir cenazeniñ defin işlerini tamamlağandan soñ, qabirniñ başında turıp böyle buyurğan edi, Bu qardaşıñız içün istiğfarda bulunıñız, istiğfar etiñiz, bağışlav tileñiz, çünki şimdi oña qabir suali sorala. Kene Peyğamberimizniñ bildirgenine köre, qabirde Münker ve Nekirniñ ilk suali Rabbiñ kim? Peyğamberiñ kim? şeklinde olacaqtır. İnsan, mümin ise bu suallerge qolay cevap berecek. Bundan soñ qabri kenişleycek. Qabrinden cennetke doğru bir qapu açılacaq ve qabri cennetniñ güzel qoqularınen tolacaq. İnsan mümin degil ise, cevap beralmaycaq. Muhammed degen bir peyğamber tanımağanını aytacaq. Bundan soñ qabri tarlaşacaq. Qabrinden ceennemge bir qapu açılacaq ve içi yaqıcı alevler, ağır qoqular içerge tolacaqtır. Olar mahşer kününe qadar bu alda qalacaqlar, dep buyura Peyğamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem. Muhterem müslümanlar! Allahnıñ izininen Resulullah, sallallahu aleyhi ve sellem, qabirde olıp bitkenlerni de eşite edi. Bir kere o, yolda ketkende, bir qaç qabir körgen ve qabirlerniñ ne vaqıt ölgenlerini ve o qabirde yatqanlarnıñ ne vaqıt ölgenlerini sorağan. Şirk, yani iman etmezden ögne, şirk devirinde ölgenlerini ögrengen soñ, Dedi ki, Şimdi bular azap köreler. Ölüleriñizni. Defn etmekten çekinmeycek olsa ediñiz, eşitkenim qabir azabını sizge de eşittirmesi içün Allahqa dua eter edim. Siz de eşitir ediñiz, dep buyura Peyğamberimiz. Ve devamında, Ceennem azabından Allahqa sığınıñ, qabir azabından Allahqa sığınıñ, dep buyurmaqtadır. Hazreti Ayşe radiyallahu anha Peyğamberimizniñ, Qabir azabı haqtır sözüni rivayet etkenden soñ, onıñ her namaznıñ peşinden mutlaqa, amma mutlaqa qabir azabından Allahqa sığınam degenini bizge haber bermektedir. Muhterem cemaat! Epimizniñ yolu qabirden keçecek. Bizler işte bu imannen bir taraftan qabrimizniñ bir cennet bağçası olması içün ğayret etkenimizde, diger taraftan da Peyğamberimizniñ tavsiyelerine uyıp, onıñ şu duasını tilimizden tüşürmeyik, Allahümme inni a'uzu bike minel azabil qabr, Allahım, qabir azabından Saña sığınam. Hutbemni Quran-ı Kerimdeki Müminun suresiniñ 45-nci ve 46-ncı ayetlerinen yekünlemege isteyim. Firaun ailesini azapnıñ eñ yaramayı sardı. Öyle bir ateş ki, olar saba-aqşam oña soquştırılırlar. Qıyametniñ qopacağı künde de Firaun ailesini azapnıñ eñ şiddetlisine soquñız, dep aytılacaq. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Ela inne ahsenel kelam ve ebleğen nizam, kelamullahil melikil azizil allam, kema kalallahu tebareke ve teala fil kelam, ve iza kuri'el Kur'anu festemi'u leh ve ansitu leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dine indallahil İslam. Sadakallahul azim. الحمد لله حمدا كاملين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شان شرف صفيه فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم وارض عن الأربعة الخلفاء سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي ذوي الصدق والوفاء وعن الأنصار والمهاجرين والتابعين إلى يوم الجزاء وعن كافة المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات بفضلك ورحمتك إنك سميع قريب مجيب الدعوات عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون Oquğanım ayette Yüce Allah buyura ki, Şübesiz Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip, zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı ve mubarek olsun, inşallah.